Hello? Hello. Osana. Nokon churoenga aratana. Hai, ia iba bura an·chingni rorongko na. Hai, da·alde japa japima. Tangka dongjawa. Tangka dongja. Ayo, malikni bi·sarangsan tangka dongjana daka. That, kratchansa na. Jobo. Ama! Uana tangka chong aching. Mai da·ala tangka nang·a ara. Daken, uamang masa. Ama, da·ala tangka dile ching. Ang sering ama? Oi, seng·ani ako, da·al WhatsApp dakba. Tora mana gari chabi, nangtene? Injasa angni nosto ong·atgipa current rotgija. Ada, ada. Gari man·ja, angko salaiabo. De, ja, rama dong, de. Bye. Bye. Gualaha Gitel, anga nang·ko gisik ra·na. Katanga chel·e nang·oni mikri ong·e nang· ka·saoni. Hajal papko ka·oba salanti agankua Jisu angna, ka·saba angde nang·na, ka·saba angde nang·na, ka·saba angde nang·na, ka·saba angde nang·na. Nang· ka·sako ga·belbelon, nangjanako ine chanchion, re·bae agankua na·a angna, ka·saaba angde nang·na. Hajal papko ka·oba salanti agankua Jisu angna, ka·saba angde nang·na, ka·saba angde nang·na, ka·saba angde nang·na, ka·saba angde nang·na. Man·jawaha Gitel anga, jechakuna nang· ka·sako, re·bae agana ang nang·na, ka·saaba Jisu nang·na. Hajal papko ka·oba salanti agankua Jisu angna, ka·saba anga nang·na, ka·saba anga nang·na, ka·saba anga nang·na, ka·saba anga nang·na.